Te bekkunore juju ar patturu turu ar kono videot. Te ibe olode ecche 17 tarik hille video ebo, 16 tarik hille trail oyong. Te ecche mor target 11,500 tenga ole mui nigili jem hoide. Ma 21 day series-o ai. Te ibe olode part 7 no obode de. Te video bo gom lagile hi gora pore do sini do hobor pai oi. Te benno amar mui trading suru gorong, ei trading an mui henge henge trade gorong, henge he psychology ani hidikke guri use gorong, henge he hon strategy ano hobot hi gorong, mui sini bekkani mane bekkani bangi dim, engere engere bangi dim, te sini loi tumi buji bujai trading tumi sigi paro de. Te hakke trade long de, te arekkan mui tomare motivation ba iye di parong ba iye ekkan mane iye dim iye de. Te iyottun trade long de. Iyottun GBP JPY, GBP JPY real market. Emon down trade long. Down trade loyong. Hete loyong, karonan olode tinno tinno. Hono hissu reason no sang, tinno tinno henne down trade loyong ede. Tinno tinno bolte bujot do. Tinno tinno bolte yani tinno tinno. Ei sino. Hono hissu reason no sang, tinno tinno henne down trade loyong ede. Dega jok hi oi. Aro iyottun SL idu thebar sombhabona thebo, hette bile SL sombhabona thebo. Ibe hammer candle oye, but iyottun bujok gurinei buy no ebo. Si SL un de uguredi ja jebo de. Ei senotte real market ot mane ar OTC market different, real market different de. Te iyot do win olong. Te dega jok lattedi oi. Mane settoman confidence age, confidence agede ai mane ibe win om gurinei de. Te win no ole hissu no obo. Martingale use. Martingale use. Isuk, sang gar. 0.382, thik age. Lastedi ekkan mane motivation o noi, ekkan tomare iye dim ai de. Te siyen tumi bappo, se hodan babine tumi sigiba de ai. Motivation o hobaro ba jiguno ekkan iye o hobaro. Henge life-ot ekkena ageba, trading-ot ole ba jiguno ekkan henge ageba, ei se barede. Te iyot win olung. Iyot reason an olode gain box-o, gain box-o onujayi trade-to win olung de. Te mui ekkan trade mui ekkena bellom, hette bile mui bellom hongor, mui ekkena mane win obar iyebo thaine mui ekkena bej trade lom de. Abar gambling gorongor sedekken guri no hoyo. Bas mor mane knowledge-an mor siyaning, mui siyaning gurinei trade lom ai de. Imo up trade lom. Up trade loyong de. Jodi idu ejede oi, aro mui, jodi idu ejede oi, mui aro up trade lom. Jodi time an thade oi, ecche. Te age. Mane ekkana safety seyottun trade loyong ai de. Gambling mane no goccho. Iyen mui gambling onujai trade no longor, iyen mui psychology onujai. Ar candlestick pattern ar iya, iye onujai mui trade longotte de. Gambling mone no goccho. Hette bile mui iyottun horobange, iyottun real market to. Iyottun ikko mane uguredi jebar sombhabona age, iyottun mane uguredi jebo gurinei sombhabona age. Ebe win no oleyo, idibe win obakke de, he senette ade. Dega jok, four, three, two, one. Ekko loss oye, je win oye. Ei iyen olode psychology system de. 10,400, 10,000 hodok obo, 500, 10,900. 21,961 tenga, 21 day series YBL. Lastedi hodan ekkena sunno, lastedi jodi tumi iye guribar sode oi, lastedi hodan sunno de. Video bekkan sele lastedi hodan sunno hi hong. Seni motivation mane ba iye pele tumi live-ot ekkena age pariba de de. Ejen etton, etton, etton idu. Te age, ittun ikko strategy dong. Ibe, ei strategy-an hintu tomare hamakkai hono dim de. Iyen mane ibe mui YouTube channel-ot hoi di no parim. Ette bile hoi di no parim mui ibe, ibe secret strategy honne ai ibere de. Mane secret henette mui iyot YouTube channel-ot hoi di no parim iya. Secret henette. Jodi secret no odo mui hoi di parlungun. Ei strategy-an hono jone mane iye no goron hamakkai. Mui next trade. Mui jodi mui hingi mark gorongor siyen jodi bujode oi, tumiyo ei strategy-an hobor pei jeba goi de. Idu gele mui down trend lom mui siyottun. Te age iyot ekko secret strategy-an soler. Tun ekko green candle ebar sombhabona agede de. Dega jakke gore. Dibe trade loyong. Lastedi hi gore. Ar 99% ei strategy, 99% accuracy dede, bujila? Bujila do, esennoi mane ibe secret strategy iyot hoi di no pacche ai. Strategy an hobor pele do manuchchune iye guribak noi. Senette tomare iye guri guri ID padei di honge, ID padei di dai mui tomare sigei dim iyeni. Oi noi. Ibet ubot olode, ibet olode aro no jai abo. Sidu, idu gele mui ettore lom. Ibe mui bek patte tongoi. Iyot oi noi. 11,207 tenga oye, aro lom trade lom. Idu ejede oi, next trade lom iyottun. Video bo ekka lamba obare. Soge nen jiyegoi time an. Iyodo time an jiyegoi, iyodo red obo. Jodi green oide oi, next trade-to mui indo down trade lom. Jodi green oide oi de, green ole trade-to lom. Green oide oi down trend, red ole ekkena risk tebo, red ole ba red oye. Jodi iyottun risk-an ekko loi oide oi, jodi toledi iye gorede oi, mui mane candle-o semme. To ekkare jodi toledi oi, down trend lom. Arekko lom. Iyot ekko strong level agede iyot. Se level onujai trade loyong iyot down trend. Te iyottun win olung 555, 1155, 11,055 tenga, 11,500 tenga ole nigili jemoi de. 461 arekko trade. Ekko guri trade, ekko. Accha, OTC-ttun long mui trade no pangor, OTC-t ekko jang. OTC, USDJPY. Iyottun OTC-ttun mui trade lom uri de. Te down trade lom. Hetto bile balukkun olo buy ejette noi. Ya, sorry, sell ecche, eboredi buy ecche, eboredi sell. Sell ebar sombhabona ecche, se sell loyonge de. Iyo mane ei market-tan sene sell loyonge de. Sene knowledge-an. Iyot hono pattern tettern hissu no sang. Ekkan pattern agede bana. Green, se agedi red, te tinno red obar sombhabona, iyot arekko red obar sombhabona, e sino. Te ekka agedi se pattern-o dekkong ei, iya pattern-o no milegoi, green oye, te tinno se agedi tinno red, te ekko red, te dibe red oyonne, te poredi ekko sibe green oi jeyegoi de, e seni gocche de ai. Dega jok iyen hi gore. Se umulli pattern-o onujai mui iyot trade loyonge de. Ekka agede video bo seyo. Win oye, ebe win oye, red oye. Mor do target complete olo. Target complete oi jeyegoi, 600 tenga oi jeyegoi. Te ekkan jinis hong tomare, live-ot de, live-o bepare homme, live-ot jing guriba ekkan jinis guriba. Te live-ot hissu pebar ole hissu mane di pore, sin mone babe da. Udahoron, ek number, live-ot jodi jiguno ekkan jinis ole, naj ole naj, git ole git, te hi honne trading ole trading, te hi honne business ole business, ba job ole no, job mui tomar sin toma guri, job an olode mui toma guri depend. Ei seran jinis live-ot jodi jiguno ekkan tumi continue gorode oi, live-ot te success oi jebagoi de. Ei sin oi homme de. Te hi honne kuch, Hindi hodani noi, kuch pane ke liye kuch dena padta hai. Tadro seni hissu pebar ole hissu di puribo. Trading-ot o tumi jodi ini knowledge lobar sole tomar hissu horoj gora puribo. And motamuti senette mui tomare hong, tenga bej noi, hoyek tenga bore bora invest, mane invest hissu no panileo investing-e goron, seni guri portfolio tomar tebode. Siyani hobor pebe jebak udi. Esenette live-ot kus pani kile kus dena parta hong. Onne no indi de. Siyani oi live-an siyani guri solede de. Te esin oi home bekkunore juju patro duro janene mo video bo iyot thum guri dong longa.